Yöneticinin başarısı kendisine bağlı ekibin başarısıyla doğru orantılıdır. Bu bağlamda başarılı bir yöneticiyi sıradan insanlara sıra dışı işleri yaptıran bir yetenek avcısı olarak tanımlayabiliriz. Sıradan insanlara sıra dışı işleri yaptıran kişi. Ay ne kadar da beni tanımlayan bir cümle. Ramazan abi şunu al be. Eyvallah. Efendim Ali. Ne yapıyorsun aşkım? Kendimi sadece mental olarak değil, fiziksel olarak da geliştiriyorum. Senin gibi boş boş oturmuyorum. Sana ihtiyacım var aşkım. Ali ben sana küsüm. Ya aşkım konu düğünse o iş bende. Merak etme bak düğün için yepyeni harika bir fikir bulacağım. Tamam o zaman bulunca ararsın. Kapatıyorum. Dur kapatma. Bak seni aramamı Toprak rica etti. Acil bir kriz durum var. Nurbağa'nın üstün yönetici becerileri olmadan bu işin altından kalkamayız dedi ya. Gerçekten böyle mi söyledi? İnsanın kıymetini ne kadar da biliyor Toprak değil mi Ali? Ya bilmez mi ya? Vallahi yardımına ihtiyaç var Nurbağ Hanım. Acil diyorum, kriz diyorum kız. Kriz diyorsun. Acil diyorsun. Kriz nerede? Ben oradayım Ali. Koordinatları yolla. İşte bu ya. Nurbağ Hanım yapamaz mı dedim, yapar dedim. Hemen gönderiyorum aşkım. Nerede üstün beceri gerektiren organizasyon işi var? Ben oradayım. Ha Ali, bu seni affettiğim anlamına gelmesin. Ona göre. Tamam aşkım. Öptüm. Haydi. Yakamam mı? Yakarım. Gördün mü aşkım? Gördüm aşkım, gördüm de hani Toprak nerede? Hani kriz vardı? Bana bak Ali, bu da o tuhaf düğün fikirlerinden biri mi? Ya aşkım ne alakası var? Hem fikir benim bile değil ki toprağın. Vallahi yenge ben şahidim. Toprak Bey ne var ne yok getirin buraya yığın dedi. Ay yok artık canım. Ne dedi Toprak? Akşam vakti şantiye kurun mu dedi? Yani yok yenge tam olarak öyle demedi aslında ama. Bak istiyorsan kendisine sor. Sorarım. Sor. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar Toprak. Hoş geldin toprağım. Hemen başlayalım mı hazırsan? Yoksa bunlar benim kesilecek tavuk gibi olacaklar ha. Başlayalım. Toprak, hayırdır ne oldu? Bak Ali acil bir şey var, kriz var dedi. Ne oldu? Nurbanucuğum, şimdi bu evin tam anlamıyla toparlanması çok zor, farkındayım. Ama en azından oturulacak bir seviyeye getirmemiz lazım, acilen. O yüzden bir derleme, toparlama, belli bir oranda da temizliğe ihtiyacımız var. Bana bak Toprak, sen bu evi satın mı aldın? Hayır, aksine satılmasını engellemeye çalışıyorum. Nasıl yani? Sana söz, her şeyi anlatacağım. Söz. Ama şu an hiç vaktimiz yok. Senin o muhteşem organizasyon yeteneklerinle hepimizi bir koordine etsen de biz bu işin altından bir kalksak, ha? Ne olur yenge. Organizasyon benim işim. Hay yaşa. Arkadaşlar hoş geldiniz. Akşam vakti sizi buraya kadar yordum. Kusura bakmayın. Ne demek Toprak Bey, emredin yeter. Estağfurullah, anca ricam olur benim. Şimdi sizlere şöyle bir teklifim var. Sabaha kadar bu evi güzelce derleyip toparlarsak her birinize benden bir haftalık yevmiye. Beyim. Senin emeğin baş tacı be Yavuz'um. Sağ olun beyim. Bonus prim yüksek çıktı. Fikir benden de aşkım. Hani sen bu motivasyon falan diyorsun ya, oradan. Evet, yönetim bende. Önce şöyle şuraları güzelce bir temizleyelim. Ali, kazmayı küreği alın, şu yanı toparlayın. Gençler, siz de benimle gelin. Hadi bakalım. Hadi. Toprağım, yetkiyi verdin. Bu gece beni bitirir bu. Ali sizde bir şey değişmedi ki oğlum. Zaten olması gerektiği gibi sizin teknede emir komuta her daim Nurbanu da. Doğru diyor. İyi giden ben.